Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 10, daw kaji 34 kaw na, daw kaba 11, daw kaji 1 du hkra. Ngai nanhte hpe teng teng tsun made ai gaw, nye a sape myi man hpe tau nna, nye a sape ni hta na kaji dik ai wa hpe ntsin katsi gawm mi sha jaw wu yang, shi gaw nye a sape rai nga ai majaw, dai jaw ai wa gaw shabrai teng teng n lu ai nga na n rai, ngu nna tsun mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, anhte a prat hkrun lam hta grai ra kadawn taw nga ai ni hpe, tinang lu ai n-gun atsam, ja gumhpraw, malu masha, arung arai, kachyi mi sha hpe rai tim, tsawra myit hte jaw karum dat ai rai yang, dai hpe hkam la lu ai ni a prat hta malap n lu, chyeju dum chyeju htang jaw chye ma ai. Anhte yawng mung, Madu Yesu hpe tsawra ai myit hte ra kadawn nga ai ni hpe, mai byin ai made, lata shaw, aten dep, tinang lu ai n-gun atsam hpaji, aten, ja gumhpraw, arung arai ni hpe, dai ra kadawn nga ai ni hpe karum shingtau la na matu, anhte kaw lit nga nga ga ai re.